Hello, golte ho, welcome back to another thusim. Seituichim channel a hung jao tha nahi jongle, lungsetna subscribe nei bolpeh dingin jong kahin teme. Tuni khoa i thusim hin sei kit dingu ahile, hospital lou in khat na thilha ana um kichat umtah thusim ana sei kit tau hite. Thusim ahung kipat pat ahin video shooting bol ahin pasal mi gup le numei mi nga hi ache tauvin, amaho jong hi video shooting abolna mun u aphah uva hin amaho in jong video akap pan tauvin ahi. Chomkhat jouvin amaho jong akichai tauvin, mun danga video gakap be dinga chun alamkaipu in ahin seitan ahile, khat hon jong henge che jeng ute atiuvin, akipatdoh thah kit tauve. Ani channa a amaho in jong video akapna mun u alhun uva hin video shooting abolna mun u chu avet uleh nom jong asah lheh jeng uvin, atha u jong anom lheh jeng uve. Insung alut lut uva hin amaho jong lim akilah uvin, asung lang ho jong chu video akap lele tauvin ahile, chomkhat jouvin kot khah jouse achamcham a chun ahung kikhah tan ahinlah amaho in vang imacha jong ahepha pouvin ahi. Alah uva pasal video kappa hin video alahna ahin mihem ahin mutan ama jong alung adong lheh jenge. Amaho in akihet lou vanga chun aumna in u hi lou in lui ana semphat maimai bou ahi. Alah uva alamkaipu hin hitin thu aseitan, tuni ichenau mun hi anom mong mongin insung lah ho jong hi atheng selsel in lungmon mon jong aume. Tujan hi hilai in ahin geh ngap taute alamkaipu in ahin titai. Jan ahung hi ahin amaho in jong alupna diu akisem tauvin, akisem chai jou jou ahin alum jong aum tauvin ahinlah pasal mi thum hin vang imut ding lam jong gel louvin nomtah in ju adon uvin anopsah lheh jeng uve. Jan lam ahung sot cheh cheh jeng tan, pasal mi khat ama jong hi juntha achena ahin lou in a thilha phalou tehse numeinu lhagao hin pasalpa jong ahin lhemin ama jong ahin that pehpeh jeng tai. Jingkah khu ahung vah tan, alamkaipu in jong pasal mi khat aumlou ahin het phat na chun aman jong khat ho chu adong tan ahile, koimacha ahe jong aumpon. Chuphat na chun amaho in jong aloipa u chu ahol tauve. Pasal khat le numei mi ni amaho thum hin achena lang uvin thisan ahin mu tauvin, numei teni jong akicha lheh jeng lhon e. Chuin pasalpa in jong numei teni kichat val jeh a chun aman jong, nangni hilai mun ahin ana um lhon in lang, ken gave inge atin ama ache tai. Pasalpa in jong thisan nung chu ajui jui jeng tan ahile, akimjang laitah chun amu kit tapon. Chuin ama jong ading den in ahile, achung lama kona chun thisan ahung vah in, asangkhol chu ahin vat khum tan. Pasalpa in jong kidang asah val in achung lam chu aven ahile, aloipa chu ana hitai. Pasalpa jong akicha val in ahung jamdoh tan, alamkaipu koma hin aseipeh tan, hilai insunga hi i um sot chan uva hi, hilai muna hi ithi gam diu ahi, tin aseipeh tan ahile, alamkaipu in jong, ipi lunggel nanei a hitobang thu nasei ham, tin alunghang tan. Numeinu in jong ahung kinah diu ahet phat na chun numeinu in jong ahin seichampeh tai. Chomkhat jouvin aloipa u long jong chu asel mang tauvin, amaho jong chu achang chang uvin atou uvin, alung agim lheh jeng tauve. Nilhah lam jan ahung hi kit tan, jan sot nung lamin alamkaipu in jong jan mang ahin nei tan, aumna insunga hin thilha ahin mu tan, ama jong ahung kingkhang pehpeh tan, amang chu aman jong agel tan ahile, akichat toh kom a chun alung agim lheh jenge. Chuin ama jong ahung kithoudoh in toilet ache tan, ahung kilena lam ahin, anung lama kon ahin khut kibeng gin ahin ja tan, ahung kiheijin aven ahile koimacha vang amu deh kit pon. Ama jong ache ngai bangbang a chun ache kit tan ahile, a room sung alut ding kon ahin achamcham in toilet in a kon a chun tui ana kilha kit tan, ama jong alung adong lheh jengin avel in ache kit in tui chu abon kit tan ahile, ama jong toilet in hin khel man talou a chun thilhanu in jong anung lama kon a chun ahin son tan ahile, toilet in chu abo jengin thilhanu in jong ama thina lang a chun ana kailut tai. Jing nikho ahung vah tan, alamkaipu jong ahung kithoudoh tapon, amaho jong alung adong lheh jeng uve. Alamkaipu room agave tauvin ahile ama jong ana um tapon ahi. Hitia amaho jong athi thi jeng phat na chun pasal mi li bou ahing tan, amaho in jong jamdohna ding ahol tauvin ahinlah, jamdoh ding ati vang u chun ajamdoh thei tapouvin ahi. Phat le ni ahung chal in amaho jong numei khat le pasal khat bou ana hing tauvin, adang ho sese jong chu thilhanu in ana that gam tai. Jan khat hi amani hin jong thilhanu hi ithadoh lhon lou le eini jong hi ipotdoh thei lou ding ahi akihet lhon phat na chun thilhanu thadohna ding lampi ahin hol pan lhon tai. Phat chomkhat jouvin amani in jong lampi akigonto lhon phat in jan khat hi thilhanu toh kidou ding a chun thilhanu umna lang chu ajon phei lhon tan, amani in jong thilhanu umna aphah lhon in, amani in jong thilhanu jah theilou thil asep khum lhon tan ahile, thilhanu jong chu alung ahang tan, thilhanu in jong chair a chun ahin sep tan ahile, numeinu jong chu ahin sep kha tan. Pasalpa in jong numeinu chu kithopi ding atin le, thilhanu in jong pasalpa chu chemcha a chun ahin sep tan ahile, pasalpa jong chu a-oi laitah in chemcha akiphut jengin ahi. Chuin numeinu jong ol ol in ahung kithoudoh in, a room sung lang a chun golkai le thaotui ahin kilahdoh in ahung phei tan ahile, numeinu jong chu ahung pheina lamin thilhanu in molthih khat in ahin kho tan ahile, numeinu jong chu akhut laitah ahin kho khahpeh kit tan ahi. Numeinu thaotui choi jong chu akijah tan, thilhanu umna lang a chun alung phei tan ahile, numeinu in jong gangchel in golkai akilahdoh in asep khum tan ahile, thilhanu jong chu ana kalih den tan ahi. Thilhanu thi jou jou in kotkhah jouse jong chu achamcham in ahung kihong gam tan ahi. Chomkhat jouvin pasalpa jong chu ol ol in ahung kithoudoh tan. Ama in jong numeinu chu akaithou in amani jong ahung doh lhon tai. Pasalpa le numeinu bou chu ana sohcha lhon in ahi. Tuni khoa ithusim hin sei chu hichan chun thusim akichai tai. Thusim dangdang jong ana ngah kit tau hite.